fajri. Kata Allah Ta'ala bersumpah demi waktu fajar. Artinya nih waktu subuh. Di sini Allah mengingatkan kepada kita tentang pentingnya waktu subuh itu tadi. Maka di mana waktu subuh itu tadi, ketika kita baru bangun dari tidur kita sepanjang malam, bangun kita dan akan memulai pekerjaan atau aktivitas kita sehari-hari, itu mulai waktu subuh tadi, bangun dah. Kemudian di waktu subuh itu juga Allah mengingatkan kita kepada hari berbangkit, yakni hari kiamat. Itu dikatakan nantinya sebagai tamsil atau contoh lawan kita. Itu tadi tamsil sudah. Contohnya, bila orang-orang yang hidup sebelum tidur, sebelumnya tidur tadi cuma orangnya bahagia. Nah, orang ini bahagia, kemudian orang ini tidak ada memiliki masalah di dalam hidupnya, bergelimang dengan harta, bergelimang dengan kekayaan guringnya. Maka ketika ia bangun, di dalamnya bangun tadi, tentunya ia akan merasakan kenyamanan, nikmatnya merasa guring itu tadi. Iyalah, ya kada? Tuh. Tetapi bila mana orang-orang yang sebelum tidur kehidupannya melarat, orangnya gawiannya adalah banyak hutang, gawiannya banyak berbuat maksiat, maka ketika ia tidur di pagi hari batukan masih biasa. Maka ketika ia tidur pada malam itu, tak guringnya. Cuma waktunya belum guring nih, memikirkan hutang banyak, maksiat banyak, gawiannya tadi. Maka dikala orangnya tadi bangun, maka di dalam bangunnya tadi penuh dengan perasaan, nang perasaan tidak membahagiakan dengan orang tadi. Kada nyaman, resah gelisahnya, rasa takutan. Kenapa? Oleh lantaran bermasalah tadi. Ini tadi, ini sudah tamsil dianukan oleh Allah Ta'ala dengan kita. Maka begitulah perbandingannya tentang hari berbangkit nanti. Nah, jadi kayak itu juga, ketika kita dimatikan oleh Allah Ta'ala, maka ketika kita hendak dibangkitkan, tetapi sewaktu orang ini belum meninggal, sewaktunya hidup di dunia, ia mengumpulkan amal-amal saleh, amal-amal kebaikan digawinya, dikerjakannya, sehingga ketika ia meninggal dan dibangkitkan oleh Allah di yaumil kiamah nanti, nya sudah banyak sangu, ujar kita, banyak bekal. Jadi ada takutan lagi, masalah selanjutnya tuh biasa aja. Coba kita memikirkan, kalau sekiranya orangnya tadi nang meninggal tadi dalam keadaan kada ada memiliki amal-amal saleh, kada ada memiliki amal kebaikan, gawian bermaksiat aja, meninggalnya. Maka ketika dibangkit nanti di yaumil kiamah, ia pun akan merasakan suatu kesulitan-kesulitan, berbagai macam kesulitan pasti dialami orang tadi. Kenapa? Sebab kada ada sangu, kada ada bekal tadi. Jadi kita turun nang subuh nang kayak ini gasan sangu. Ini sangu orangnya ini tadi. Ini tadi. Kemudian yang kedua, walayalin ashrin, demi malam-malam nang ke-10. Para tafsir, para ulama tafsir menafsirkan malam nang 10 ini, ditafsirkan mereka adalah ini adalah termasuk daripada malam 10 pertama bulan daripada bulannya Zulhijjah. Nah, bulan daripada bulan Zulhijjah ditafsirkan ini. Kenapa jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala bersumpah dengan malam-malam nang ke-10? Kenapa? Sampai Allah ini bersumpah demi waktu daripada malam-malam nang 10.
10 pertama bulan Zulhijjah. Kenapa? Disebabkan pada malam itu adalah Allah melimpahkan berkah. Amalan munnya kada tahu kada wigolnya biasa aja. Namanya tahu. Nanti deh. Dan ini adalah suatu malam, suatu keistimewaan, satu keistimewaan yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Ija dakhala ashru Dzulhijjati fazzidu fitta'ah." Apabila masuk 10 pertama bulan Zulhijjah, fazzidu fitta'ah. Nah pada sini disuruh bersungguh-sungguhlah jen Nabi kalian tadi. Bersungguh-sungguh ini apa? Di dalam berbuat ketaatan. Banyaki kita beribadah daripada hari nang lain. Namun banyak hari nang lain kita membaca salawat mamanya 100 kali sehari. Di bulan Zulhijjah kada lagi 100 jadi 200. Ya kalau tadi membaca Al-Quran selambar, datang bulan Zulhijjah jadi 2 lembar. Nang tadi menyumbang biasanya 2.000 jadi 10.000. Meningkat. Amun tahu. Ini alihnya amun tahu nih. Ini bila ada waktu lu mengupasakan masalah kurban sedikit. Banyak ini yang tahu orangnya. Yang tahu masalah kurban dah. Jadi perbanyak ya sidin. Kenapa? Fa innaha ayyamun faddalallah. Karena kata Rasulullah SAW, itu merupakan hari yang diutamakan oleh Allah. Jadi gunakan waktu tersebut dengan sebaik mungkin. Mumpung sehat, mumpung ada umur, gunakan sebaik-baik tadi. Sebagaimana para ulama berkata, man akrama hajil ayyamal asyarah akramahullahu ta'ala bi asri karamah. Man akrama hajil ayyamal asyarah, orang-orang yang memuliakan hari 10 pertama bulan Zulhijjah itu, ujar para ulama, akramahullahu ta'ala bi asri karamah, itu Allah akan memberikan orang tersebut nantinya 10 kemuliaan. 10 kemuliaan diberikan dengan orang yang memuliakan hari itu. Jadi orang tuh kalau ini sudah mau masuk di bulan Zulhijjah, masuknya bulan Zulhijjah, maka orang ini dengan cara memuliakan yang tadi merubahnya dengan keadaan perilakunya. Nang tadi bina keadaannya biasa aja, tingkah lakunya nih nang koler sembahyang gitu, masuk bulan Zulhijjah jadi rajin. Nang tadi kada rajin berjamaah, nang tadi kuler membaca bersalawat, nang tadi kuler mengaji kayak ini memuliakan daripada hari nang 10 pertama di bulan Zulhijjah. Ini cara memuliakan nih kita, cara menghormatinya. Namun kita hendak dapat demikian tadi. Jadi tingkah laku amal ibadah ditingkatkan, jangan seadanya aja, jangan disamakan daripada kebiasaan kita sehari-hari. Karena hari ini bujur hari yang dimuliakan, diistimewakan oleh Allah Ta'ala. Munkawa pulang bertobat kepada Allah, bertobat di bulan ini tadi kawa banyak ya berbagai macam kebaikan supaya kita buju-buju mendapatkan kemuliaan apa yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Jadi apa 10 daripada pertama di bulan Zulhijjah bagi orang yang memuliakan tersebut. Nang pertama dikatakan oleh para ulama, al-barakatu fi umrihi, Allah berkahi umurnya, berberkat umur.
Berkat umur tuh bukannya panjang umur kada. Kalau aja berkat mana panjang mana umur berkat kada. Arti berkat umur di sini adalah umur orang tuh tadi terisi dengan amal-amal kebaikan. Tuh berkat diisinya amalnya tadi dengan yang baik-baiknya aja. Hah? Ini nang mula kebaikan tadi. Kada disia-siakannya diisinya. Kemudian ada orang yang berumur diberikan oleh Allah Ta'ala umur 50 tahun. 50 tahun jauh umurnya kada panjang kayak orang. Cuma di umur 50 tahun nih digunakannya, disibukakannya untuk hal-hal menuntut ilmu. Digunakannya untuk hal-hal kebaikan. Digunakannya untuk mengajar ilmunya Allah Ta'ala. Digunakannya untuk urusan daripada urusan ibadah. Ini nangaran beberkat umurnya tadi. Nah ini nang bujur-bujur beberkat. Tapi ada juga orang diberikan oleh Allah Ta'ala umur nang panjang sampai 100 tahun bahkan bisa lebih ini diberi umur ini tadi. Cuma di umur nang panjang nih tadi kada digunakannya kesan nang baik. Ngapa? Menganggur aja. Menganggur ini dan apa? Dalam hal pengangguran tadi sedikit amal kebaikannya daripada apa yang dikerjakannya. Tak banyak kejahatannya. Ini menganggur ngarannya. Nah ini kayak apa orangnya? Ini yang dikatakan adalah umur nang kada beberkat. Jadi kita jangan memandang orang tuh siannya pangjar, sian itu hanya ajar umurnya 30 tahun. Sebelum babinian lagi sako sidin tejar. Meninggal sudah. Tapi kita tahulah aktivitasnya sehari-hari kayak apa. Jangan memenangkan intinya isi dari kehidupannya itu nanti dipandang. Itu yang penting. Yang penting itu tadi. Jadi bila hendak dapat umur nang berberkah tadi, kita senantiasa menggunakannya dengan kebaikan sehingga orang tersebut mendapatkan keberkahan yang diberikan oleh Allah Ta'ala, termasuk berkah waktu. Coba kita lihat orang bahari. Orang bahari kalau kita membaca di kisah-kisah manakibnya aulianya Allah Ta'ala, orang menggunakan waktu-waktu yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala samalaman tuh sampai 1000 kali sembahyang. Ayo adalah sini sampai 1000 kali lah seumur hidup adalah. Jangankan nak 1000 kali nang sembahyang tarawih itu gini bilang nabo mamai aja pergi imamnya lambat benar, pergi galui benar, capat pulang amok pulang jemaah kalau lajuan pulang aja lambat hendak ancap sarba salah bingung imam aneh ini kita nih tadi padahal tuh apa tak masuk nah dimuliakan Allah Ta'ala, tetapi kenapa cuma terkadang kita kadang menyadari dengan hal demikian tadi. Kemudian telah berkata oleh sebagian ulama bahwasanya dikatakan sesungguhnya Allah Ta'ala itu apabila ia cinta kepada seorang hamba, maka Allah mampukan orang itu untuk berbuat taat kepada Allah Ta'ala, rajin beribadah bila orang ini dicintai oleh Allah Ta'ala. Jadi kita kalau mengukur diri kita nih dicintai Allah kah atau kada? Bila umpamanya sembahyang aja bina menguler berarti kada dicintai Allah tuh kita tuh. Nah poinnya tadi kita lihat kayak apa dengan keadaan kita. Membaca Al-Quran koler umpamanya nih bersalawat pinangalih banar sembahyang berjamaah sama juga, ini berarti orang ini kada dicintai Allah Ta'ala. Tapi bila Allah mencintai dengan orang tadi, kayak apapun berat keadaannya, bila hal itu wajib gawian itu tadi mengandung kebaikan, pasti digawinya, pasti didatanginya kayak apapun keadaannya. Ya kan memandang hal demikian tadi. Tetapi sebaliknya, bila Allah murka dengan orang itu tadi, maka Allah permudah orang itu tadi
untuk berbuat sesuatu nang kada diridai oleh Allah Ta'ala. Bermaksiat nyaman benernya kada terasanya gawian dah. Nah tadi ini tanda orang nang kada dicintai Allah. Makanya jangan kita tuh berpikiran ninjar membasaku sembahyang ninjar berusaha pinang alih banar nih. Bersembahyang nih pinang alih banar menakur sembahyang pinang lancar aja rezeki. Ini tak lain nih. Bisa kalau pandai itu yang lah. Kada terasa beneran dah. Amun kada sembahyang nyaman bener rezeki aja. Kenapa? Nak membantu syaitan, nak membantu tadi nang kada diridai. Ini kada berberkah nih ini tadi. Nyaman lah menikmati kada nyaman. Nang kada nyaman ini tadi terkadang kita merasa asik dengan diri kita. Padahal ini akan menyesatkan dengan keadaan hidup kita. Ini tak sebujurannya. Kemudian yang kedua. Yang kedua yang Allah berikan kepada orang yang memuliakan daripada malam pertama bulan Zulhijjah, yakni wa ziyadatu fi malihi. Allah tambahkan pada hartanya. Hartanya itu bertambah, cuma bertambahnya ini gasan hal kebaikan. Bertambah harta makin baik amal ibadahnya. Bertambah harta makin bagus perilakunya. Tapi kalau umpamanya bertambah harta makin kada baik, itu dikatakan kullu ni'matin la tuqarribu illallahi azza wa jalla fahiya baliyat. Maka setiap nikmat yang diberikan oleh Allah Ta'ala, tetapi nikmat itu bukannya bertambah gasan berbuat ketaatan, gasan berbuat kebaikan lawan Allah Ta'ala, itu dikatakan fahiya baliyat, itu menjadi balak kena gasan kita. Jadi hati-hati benar, jangan himong. Jangan himong di banyak harta tuh yang bingung, jangan himong benar. Dilihat keadaannya tadi, berbaikkah kelakuan tuh, bertambahkah? Dilihatin anak buah, berbaikkah kelakuannya, cagar melawan kita kah? Dilihat juga bini kita kayak apa, makin basalehah kayaknya, makin basalah kayaknya. Kayak itu juga dengan kita, makin basaleh kah kita, makin berbuat nang kada diridai oleh Allah Ta'ala. Itu tergantung dengan kita, itu nikmat tadi. Kemudian lagi orang yang diberikan Allah Ta'ala kemuliaan karena ia memuliakan daripada 10 pertama bulan Zulhijjah, wal hibju fi iyalihi, maka Allah akan memelihara keluarganya. Bini dijaga oleh Allah Ta'ala, anak dijaga oleh Allah Ta'ala, cucu dijaga oleh Allah Ta'ala, dan orang-orang yang dinafkahi yang bernaung di bawah naungannya itu akan terlindungi tadi. Jadi untung benar. Kemudian lagi wa takfiru syai'atihi, kemudian terhapus daripada kesalahan-kesalahannya, dihapus oleh Allah Ta'ala bagi orang yang memuliakan 10 pertama di bulan Zulhijjah. Kemudian wa tad'ifu hasanatihi, dan Allah lipat gandakan pahalanya. Wa tasilu li sakaratil mautihi, dan Allah permudah bagi orang tersebut ketika ia hendak sakaratul maut, dimudahkan ketika dicabut ruhnya oleh malaikat Israel. Ini 10 pertama di bulan Zulhijjah. Hari ini apa? Hari berapa hari ini? Hari apa? Berapa? Kalau ya kada tahu. Hari nangka 9. Hari Arafah. Angka ada kerasaan. Sok hari raya, iyalah. Sok hari raya. Berkorban ya kalau boleh. Iyalah, Bu. Korban perasaan ya, Bu. Korban perasaan. Napa memikirkan banyak dipikirkan, napa nang disiapakan, napa nang ditukarakan. Tuh bang tadi korban perasaan dulu, mengerti kehabahnya. Tuh nyata dua korbannya.
Kada korbannya nang korban sapi, kambing ada, korban perasaan dan nyata tu dulu. Nah. Kemudian lagi napa diberikan oleh Allah Ta'ala? Waddiya'u zulmati kabrihi. Allah berikan keterangan di dalam kuburannya ketika orang meninggal, tarang kubur nih diberikan oleh Allah Ta'ala. Dalam satu hikayat diceritakan bahwasanya dikayatkan daripada Sufyan As-Tsauri. Ujar Sufyan As-Tsauri, beliau berkata, kuntu atwafu bimaqabiril muslimina fil basarah. Ujar Sidin, aku mengelilingi pakuburan orang muslim di kota Basrah. Cuma Sidin mengulingin apa? Min layalin Zulhijjah, setiap malam-malam bulan Zulhijjah. Keliling Sidin. Namun kita kada berkeliling malam kada. Siang aja ya, kalau sore kita takutan sudah. Ini tengah malam Sidin, gawian orang para aulianya Allah Ta'ala, orang-orang saleh berjalan. Sehingga aja Sidin ketika aku mengelilingi pakuburan itu tadi, maka faija nurun fi kabrihi rajulin, maka tiba-tiba nampak suatu cahaya dari dalam kuburnya seseorang. Saging tarangnya itu ditarangi Allah Ta'ala, nampak memancar, kasih tara ke atas. Ya Pak, maka melihat demikian itu, fawaqabtu mutafakiran, maka aku langsung berdiam, berpikir aku, kuburan siapa aja Sidin ini? Kenapa nak diamalkannya? Apa yang terjadi? Takutan lain dilihat cahaya itu antara dua, cahaya baik kah, cahaya api kah? Itu benarannya kalau, ini tadi, tapi sampai cahaya api kada mungkin. Sebab apa nih? Bulan Zulhijjah, jadi kada mungkin ini tadi. Ini tadi. Jadi, amun nang kaya kita ini sebujurnya nyaman bang ibadah sudah. Beda nang kaya orang bahari, nang kita bahari ulun ingat benar. Lagi ulun nang SD bahari, rumah di pinggir banyu situ kan, perak iring itu situ. Bahari bila mau gosong kayak ini ingat benar ulun. Napa mencibuk banyu? Mencibuk banyu nih nah. Amun siang ada tahan kita, malam aja. Ada kucing peliharaan itu mengawani. Ngawani. Wah ini nyaman benar kita. Tinggal mamulas saja. Masak tinggal mengatek aja. Ini maharuk atek guringannya lagi. Bangun masak udah. Ya kalau. Bata tapas tinggal membuat aja lagi. Menggiling. Bemangkit karing udah. Tujuan timbul penyakitan enggak. Ya Allah. Makanya penyakit macam-macam nanti timbul. Ya kalau ini. Koler menggerak awak nanti deh. Bayi ibadah kada guring aja gawian. Ini tadi. Lain bahari kita hendak memasak kayak apa? Cari kayu. Embas cari kayu tadi, embas kita nyalai kena biar hendak baja bang ditiup hirang muha kayak bantul. Maharu ingat pada ulun arwah ya kuitan ulun toh. Sidin bila Sidin maharu banyak nasi ini. Banyak nasi itu diambil Sidin. Diberi Sidin do ulun kasih susu bang ulah nih itu diminum kisah susu tuh tadi. Banyak nasi itu. Mun ini kada mungkin lagi dia menggawin tak ya lah. Kuliah bertahan dah. Ada taruhan lagi. Tuh bahari. Jadi sambil maharu, sambil bersalawat supaya baik nak buah tadi. Bab baik kadanya keluarga kita, anak buah kita tuh tergantung dengan ucapan kita, pemandiran kita. Ada suatu cerita nih. Sidin ini termasuk orang ulama tokoh nang luar biasa, tapi anak Sidin ini gawiannya bejat kada baik kelakuannya. Sampai-sampai Sidin ini dikomplain orang. Menjadi orang wahai mu'alim pian ini bisi anak, cuma anak pian ini kan sesuai dengan keadaan pian nih. Pian mengikut kitabnya, mengikut kartu. Pian mengikut tongkat, inya mengikut mencekek botol gawiannya. Pian babacanya menonton apa aja Sidin. Anakku tuh aja Sidin kena jadi orang alim nang luar biasa alim pada aku kena. Setiap orang nak komplain Sidin, kayak itu terus diucapkan Sidin. Sampai Sidin itu terus. Ini doa, makanya pian turun ke majelis jangan lupa doakan dengan keluarga kita di rumah. Jangan nyaman sorungan. Ini termasuk
wilayah daripada cakupan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Sebab malaikatnya Allah Ta'ala itu berkumpul dikala ada suatu majelis, nang majelis itu mengingatkan kepada hamba-hambanya Allah dalam suatu hal kebaikan. Jadi kita meminta supaya dikabulkan. Meninggal sidin tadi, maka ketika mu'alimnya tadi meninggal dunia, tiba-tiba si anak nang tadi brutal, orangnya nakal, paminum, pamabuk segala macam, tiba-tiba mendapat hidayah daripada Allah Ta'ala sehingga ia bertobat, masuknya ke dalam pondok. Di pondok tadi ia umpat menuntut ilmu sehingga diberikan oleh Allah Ta'ala keistimewaan, ia alim daripada santri nang terdahulu tadi, alim luar biasanya. Kenapa? Berkat daripada doa orang tua tadi. Jadi jangan disepelekan kalimat-kalimat yang kita keluarkan tak lisan anak tuh tadi. Jangan dianggap yang biasa aja, jangan. Ini tadi. Jadi kayak apa tadi yang Sufyan sore tadi? Imbas sidin melihat tadi dalam keadaan berpikir, fa ija sautun alin, maka tiba-tiba ada suara nang keras memanggil dengan sidin. Apa ucapan? Ya Sufyan, alaika bisyami asri Dzulhijjati yu'talaka nurun misli haja. Wahai Sufyan, nah, atas engkau jikalau ikam hendak ujian suarin tadi nang baca haya nang ikam lihat wah ini nih nampak di bata ikam nang melihat dah keadaan nih jelas ikam sarungan langsung melihat dilihatkan oleh Allah Ta'ala, maka gawi puasa aja sidin, puasa 10 Dzulhijjah di hari pertama di bulan Dzulhijjah tuh. Maka bila mana engkau mengerjakan demikian, yuk talaka nuru misli haja, niscaya Allah akan memberikan untuk nanti cahaya seperti yang ikam lihat seperti sekarang ini. Jadi untung namang gawe puasa dari mulai pertama 10 bulan Dzulhijjah sampai hari yang ke-9 hari ini. Jadi jangan 10-10-nya hari raya gini berkorban bulang. Jadi beda kan sama. Jadi untung benar tuh tadi. Untung ini tadi nih. Bagi orang nan tahu, makanya jarlah tadi bagi nan tahu. Mau nggak tahu ngalih. Kemudian yang berikutnya Allah akan memberikan dan orang tadi selain diberikan oleh Allah Ta'ala cahaya di dalam kuburnya, wa taskilu mizanihi, Allah beratkan nantinya timbangan kebaikannya di akhirat bagi orang nang memuliakan 10 pertama bulan Dzulhijjah. Makanya bila sudah tahu kita kena tahun kena ingat benar, kita mendengar hal demikian mengkawa sekali seumur hidup barang kita mengamalkannya. Supaya kada tanggungan kena masalah kena istilah kata apa jurang nih, masalah kita nak cabut-cabut kita sarah aja. Sebab kebanyakan daripada kita nih di dalam puasa ini pasti mengambil hari Arafah aja terus, hari Arafah terus, ini bang tadi salahnya. Padahal mulai hari pertama sampai yang ke-9 itu luar biasa istimewanya. Ulang lagi sedikit barang. Kemudian lagi wan najatu min darkihi, Allah selamatkan ia daripada neraka. Kemudian wasamudu ala darajatihi, kemudian Allah naikkan atas derajatnya. Jadi orang-orang nang memuliakan daripada malam nang pertama di bulan Dzulhijjah hari pertama sampai nang 10 itu tadi diberikan oleh Allah Ta'ala. Sedikit lun manakan masalah daripada kurban menakawa. Jadi apa sebagaimana sabdakan oleh baginda Rasulullah SAW, ijara'aitum hilal Dzulhijjah, apabila engkau melihat bulan hilal bulan Dzulhijjah, maka kata Rasulullah, wa arada ahadukum ayyudahiya, kemudian salah seorang daripada kamu nih hendak berkorban, hendak berkorban kita nih nah. Jadi bila kada kawar ini isok kawa aja, banyak kada daftar hari ini isok non daftar bapak aja menakon. Nah, apalagi men sanggup banyak berkorban langsung saikong sapi sarunganan aja, mantap tuh. Yang lah tuh ngarannya sugih lah, belum sugih, belum sugih lah kada sugih tuh masih.
Amun Rasulullah SAW di dalam satu sidin bakorban ni 100 unta. Ayo 100 unta bakorban. Menyembelih sidin sampai 63 menyembelih. Sisanya diserahkan sidin kepada Sayyidina Ali. Berapa? Sisanya 37 ikong sidin menyembelih. Nah, ini nang bujur-bujur sugih. Unta ini berapa? Paling murah, anggap paling murah berapa? 3,5 juta banyak. Yalah, banyak kali 100 berapa? 3,5 M. Nah, ini nanggaran sugih hanya sugih. Amun nanggaran ini kada sugih lagi. Amun masih banyak bakakawanan, masih patungan, balung sugih itu. Enggak ada wani lagi. Nah, ini tadi. Jadi di sini bujur-bujur korban masa bujurnya. Tapi mengkawa paling gak dalam 1 tahun itu jangan sampai kita kada ada berkorban. Maka bila mana urang berkorban tadi fal yumsik an syari wa asfarihi, maka kata Rasulullah hendaklah bertahan memotong bulu-bulu yang ada di batang tubuhnya dan memotong kukunya. Kenapa? Sebab dikatakan bahwasanya ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana orang tu kena berkorban fa bi awwali qudratin fatarat min damihi, maka ketika orang nak menyembelih sapi nih hendak titik gugur darahnya tadi, maka ketika itu ghafarallahu lahu junubahu wa junuba iyali, maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya dan dosa daripada keluarganya. Kenapa? Supaya diampuni mulai dari atas kepala ujung rambut sampai ke ujung batis. Makanya jangan ditatak, Nabi jangan ditatak dulu. Amun sudah tatatak kan apa? Atau bajuju jangan menatak ya Pak. Bila bajuju jangan menatak maka hukumnya makruh. Nah demikian tadi. Kurbannya apa? Kurbannya sahaja. Kada apa-apa. Cuma nih di anggota kita ini tabuang supaya jar dikatakan jangan menuntut dengan kita daripada dosa-dosa yang ada di batang tubuh kita ini tadi. Kini bila sudah menyembelih, ayo anak bakarik lagi. Karik janggut, karik kumis segala macam. Jadi sebelumnya tuh jangan dikarik dulu. Tahan nih. Bertanya kayak apa kah? Pukul kayak halalang ada apa juga. Wa man at'ama fihi mu'minan aw tasaddaqa fi bisadaqatin, dan barang siapa memberi makan pada itu korbannya tadi untuk orang-orang mukmin atau yang bersedekah pada suatu pemberian, nah ba'asallahu ta'ala yaumil qiyamati aminan, nanti Allah bangkitkan seorang tadi dalam keadaan amannya. Dan wa yakun mizanu askala min zabalin uhudin, dan nantinya adalah papan timbangannya nanti lebih berat daripada gunung Uhud. Ini yang terpenting. Nah, jadi jangan sampai kita kada berkorban. Ini terkadang ada jadi tak unik. Pak Haji, pian udah berkorban lah. Jadi apa? Sudah aku berkorban. Pak Bila pian berkorban. Tahun tadi belum berkorban. Tahun tadi. Amun tahun tadi itu kada. Korban ini bukannya sekali seumur hidup kada, tapi setiap tahun. Setiap tahun disuruh berkorbannya tadi. Beda dengan orang ba'akikah. Cuma ada juga yang mengatakan ulun belum ba'akikah, jadi ulun ba'akikah jadi dulu daripada berkorban. Kada. Kenapa? Sebab sama-sama nilaiannya sunat mu'akad. Berkorban sunat mu'akad, ba'akikah sunat mu'akad. Maka mana diambil? Ambil oleh ini bulan Zulhijjah, ambil ini bulan Zulhijjah. Bab ini faedahnya luar biasa. Mun ba'akikah bang, ba'akikah tuh kadar tentu waktu terserah aja. Cuma bagi kita nang sudah ganal, nang sudah Tuhan kayak ini, nang sudah bercucu beranak kayak ini, itu kada diwajibkan dengan kita. Ba'akikah itu diwajibkan untuk orang tua kita. Mulai daripada kita berumur 7 hari, 14 hari, 21 hari, sampai akil balik batasnya tuh tadi. Menapas pada itu dosa lagi. Tuhannya nyebakikah? Jangan, itu tersalah. Salah ambilan salah. Jadi ambil bakorban. Telah ambil bakorban. Kemudian berikutnya, di dalam ketika kita berkorban, jangan sampai apa yang kita korbankan ini kita sedikit pun menjual. Sedikit dah melihat mata kajam bertahan binanya. Sedikit jangan lagi. Jangan dijual. Artinya apa? Kalau karena ketika kita menyerahkan dengan panitia jurang, Pak Haji jar,
tuh anu pian tuh tandok pian tuh nah ditukarin Masjid Al-Munawwarah atau kulitnya ditukari gesan anu nih beduk kena duitnya disumbangkan ke masjid bolehkah? Kada boleh. Bab bila mana inya menjual daripada apa yang dijualnya tadi gasan panitia dianukan ke masjid duitnya yang tadi, maka dikatakan Nabi sama halnya orang tuh bersedekah kada berkorban. Tetapi bila mana nang dijual pian tadi pian jual, nih pian jual pamannya nih beda nih sedikit. Tanduknya pian jual, kulitnya pian jual. Ini kada ada nang jar kita nih nah handaknya, ayo dijual orang hakon nukar. Lalu bes pian jual tadi duitnya tadi pian serahkan gesan orang fakir, gesan orang miskin bolehkah? Itu hanya boleh. Nah, jadi ini harus dipahami lah, itu hanya boleh, tetapi duitnya bukan gesan panitia masjid kada atau ke masjid kada, tetapi gesan orang fakir dan miskin itu tadi. Itu. Atau pulang ketika anak menyembelih ulung kulitnya aja, bisa kalau itu. Nah, ini kada boleh juga. Bila mana kalimatnya tadi upah tadi itu hukumnya kita kada berkorban, jadi hukumnya bersedekah. Maka cukup kita bila hendak kita berhadiah atau bersedekah memberi itu kada apa-apa. Jangan kita anggap tadi gasan upah, jangan. Bila kita mengungkapkan demikian, maka apa yang kita korbankan tadi bukan dikatakan korban, tetapi justru berbalik menjadi sedekah. Mungkin ini jangan dapat menyampaikan dulu. Mudah-mudahan ada faedah dan manfaatnya semua. Terima kasih atas perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala rasulika sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala rasulika sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Ganti lagi. Asik. Terus itu lihat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Nasir suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Min ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma aktub bis-salamata wa syaitan wal afiyata lana wal muslimina wal muslimat minal hadirina wal ghaibina ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din. Allahumma nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli